Светлана Асамат сӑвӑҫ чӑваш халӑх поэчӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫакӑн ҫинчен калакан указа республика ертӳҫи Олег Николаев алӑ пуснӑ. Светлана Васильевнӑна халӑх ытларах юрӑҫ-композитор пек пӗлет тата вӑл чылай вӑхӑт телевиденире тӑрӑшнӑ. Халӗ те радиора пурте юратакан кӑларӑмсем ертсе пырать. Куллен халӑха хӑйӗн ырӑ та уҫӑ кӑмӑлӗпе тыткӑнлать. Республика кунӗнче ҫут тӗнчене килсе Ҫеҫпӗл сӑпкинчен тухнӑ сӑвӑҫ ҫамрӑклах поэзи тӗнчине парӑннӑ. Паянхи куна Светлана Асамат 23 кӗнеке кӑларнӑ. Куҫару ӗҫӗнче те хастар вӑл ырми-канми тӑван халӑхшӑн тунӑ ӗҫсемшӗн Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Чӗмпӗр облаҫӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсене тивӗҫнӗ. Ҫеҫпӗл Мишши, Иван Яковлев тата Фатых Карим ячӗллӗ премисен лауреачӗ. Республикӑри тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсем вара Унӑн пуян сӑввисене пӑхмасӑр вӗренсе Асамат вулавӗсем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ ятне илме тивӗҫлӗ пулни вӑл, паллах, кашни сӑвӑҫшӑн те вӑл питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Анчах та савӑнӑҫсӑр пуҫне вӑл тата питӗ пысӑк явап. Апла пулсассӑн та малтан та мӗнле тӑрӑшуллӑ ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех татах та тӑрӑшуллӑрах ӗҫлес пулать хамӑр чӑваш халӑхӗшӗн. Шел пулин те, ман анне тахҫанах уйрӑлса кайнӑ. Атте пурӑнать-ха. Вӑл тӑхӑрнулта кайнӑ, вӑрҫӑпа ӗҫ ветеранӗ. Эпӗ ҫав тери савӑнатӑп, вӑл та ҫакӑ хыпара илтсе савӑннӑшӑн. Мана ытларах вӑл савӑнчӗ пулӗ тесе шутлатӑп. Кӑҫал эпир пурте чӑваш ҫӗнӗ ҫырулӑхӗ ҫӑраллӑ ҫул тултарни палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ҫулталӑкра икӗ сӑвӑҫа Раиса Сарпине тата мана Ҫакӑн пек питӗ сумлӑ ята тивӗҫтерни вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Сумлӑ вӑл чӑваш халӑхӗшӗн те. Пирӗн халӑхӑн та ҫак кунсенчен ӗнтӗ пур хӗрарӑм халӑх поэчӗсем. Вӑл Раиса Сарпипе Светлана Асамат. Тавах.